Güei, en Caxigalines de Naiara, la segunda parte del refraneru. Y pa entamar bien la mañana, un bon café. Pues paezme a mí que nun la vamos entamar mui bien. Café fervíu, café jodíu. Güela, ¿a que toi perguapa pal Play Presta? Eso, eso, empodérate, boroña, que nun tienes quien te coma. Cielu de xunu, llimpiu como nengún. Teme que güei nun ye'l día. El que s'atecha debaxo la fueya, dos veces se mueya. Y equí toi, pingando. ¿Quién dicía que nun esistíen les cales marielles? Cuando se me mete la gata en palomar. Cuando llueve y fai sol, canta la vieya en Peña Mayor. Ta visto que hoi nun ye'l día. Nin agua, nin vieya, nin peña. Otru que se me vien a la tiesta. Agua corriente nun mata xente. Agua parada bien pue matala. Güilu, llévote un pocu agua. Calla, guaja, que el agua lleva los puentes y destroza los caminos. Aprovechando que tamos nuna tierra venceyada a los molinos, que sepáis que'l primeru que llega al molín, primero muele'l so copín. Dempués d'esti despropósitu de día, voi dormir como un gatu capáu. A too esto, ¿por qué se diz que dormimos como un gatu capáu?